successive entry of Chinese electric car brands into the Turkish market has substantially bolstered sectoral growth, captivating increasing interest from Turkish consumers. In a brief time frame, Chinese brands have made significant strides. Chinese manufacturers convey this message to Turkish consumers. Well-equipped, high-performance electric cars are affordable. Bizim ülkemizde yani Türk pazarında para performans ilişkisi önemlidir. İnsanlar buna çok önem verir. Dolayısıyla verdikleri paranın karşılığında ne kadar yüksek donanımlı araçlar alabiliyorlarsa haliyle onu tercih etmekte öncelik tanıdılar diyelim. Özellikle yakıt ekonomisi konusunda çok büyük destek oldu. Bu petrolün bu kadar yükseldiği bir dönemde elektrikli araç kullanmak gerçekten yakıt olarak bize çok büyük ekonomi sağladı. Bunun yanında tabii bakım maliyetleri açısından da gene çok farklı, yani çok fazla gene ekonomi sağladı.